عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، boukou seki nou tann kom apel, ser frer ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala adres a nou kan li oule ordonn nou enn lord ou anpes nou kont enn aksion, exsepte ki li adres ar nou par enn kalite ki li finn swazir nou e li pa finn swazir lezot. Se sa ki nou apel nou iman. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, exsepte se sa group dimoun ki li Allah subhanahu wa ta'ala li finn swazir pou zot form parti dan sa kategori la. Enn selwi ki ena iman, ser frer ser, ou met li dan ninport ki plas, tan ki li pe fer zefor pou ogmant so iman, exsepte se enn dimoun ki pou pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Enn selwi ki ena iman, ser frer ser, ou met li kot Kaaba, tan ki so iman pou bese, exsepte ki li pou santi li pli lwin avek lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Iman se kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan enn dimoun, dan enn insan, exsepte ki alafin de so moman ki li viv lor later, li mor avek li, li depann lor nivo ki sa iman la ete avek li. San okenn dout, ser frer ser, sakenn parmi nou, lor hadith Jibril alayhis salam, nou konn sis pilie de iman. Iman dan Allah, dan bann anz, dan bann profet, dan bann liv ki li finn fer desann, dan zour Qiyama ek dan destin, ki li swa sa ki bon ou sa ki move. Me dan sa sis pilie iman la, nou pou trouv ki li dan prinsip Allah subhanahu wa ta'ala, kan li oule rapel enn dimoun, li rapel li par de ant sa sis la. Li rapel li par de ant sa sis la. Ki sa de la? Par exanp, dan Quran, dan sourat 33, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Sertennman, dan la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mesaze d'Allah, ena enn bon lexanp pou zot. Pou kisannla? Pou kisannla? "Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir." Pou enn selwi ki dezir pou zwenn Allah ek le zour di zizman. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sis pilie la, ser frer ser, li rapel nou par de ladan. Iman lor Allah ek iman lor zour Qiyama. Sa de la, ser frer ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini kom enn mesaze, li osi, kan li ena pou rapel so oumma lor bann pwin, li rapel zot par sa de pilie iman la. Kot dan enn hadith raporte par Abu Hurairah radiyallahu anh, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Selwi ki ena krwayans, ena lafwa dan Allah ek le zour di zizman, "falyukrim dayfahu." Ki li azir bien, li akeyir bien so bann linvite. Ki li azir bien avek so vwazin, ki li dir bann bon parol ou ki li res trankil. Me seki avek nou, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li rapel enn selwi ki ena iman par sa de pilie la. Pourtan, ena bann lezot pilie. Pourtan, ena bann lezot pilie. Me kifer, ser frer, ser? Parski kan nou pran enn ant sa de la, sa ki apel zour Qiyama, kan enn selwi ki ena iman, li asize, li reflesi. Ofet, diferans ki ena ant mwa ek enn selwi ki pena iman, seki mwa, mo ena krwayans ki ena enn zour ki apel zour Qiyama. Ena enn zour ki bann aksion ki mo finn fer lor later, mo pou bizin rann kont. Ena enn zour kot mo pou debout, mo mem pou enn temwin kont mwa. Pou ena enn zour kot mo mama pou zwe sove avek mwa, mo papa pou zwe sove avek mwa. Pou ena enn zour kot mo kas, mo travay, mo ran dan lasosiete pa pou profit mwa nanye, exsepte bann aksion ki mo finn fer. Kan sa dimoun la, li asize, li reflesi lor sa bann zour la, ser frer, ser, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Zumar, "An taqulu nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah." Kot sa dimoun la, kan li pou panse, li pou reflesi, li pou dir, "Me ki mo'nn fer? Ki mo'nn fer kan il s'agit de bann lalwa Allah? Ki mo finn fer lor later? Ki bann bon mo kapav inn fer? Parski mo pe rapros avek zour Qiyama, wa in kuntu laminal sakhirin." E sertennman mo enn selwi ki pe al zwenn ladestriksion. Ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, li dir li form parti de umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kone ki sa profet la, a sak fwa ki li ti pe koz lor zour Qiyama, kouma raporte dan hadith, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, idha dhukira as-sa'a, kan li ti pe koz lor zour Qiyama, ihmarrat wajtabahu. So figir, so fron vinn rouz. Wa alla sawta, so lavwa monte, washtadda ghadab, e so koler vinn for. A sak fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe koz lor bann sign, lor bann evennman, bann aksion ki pou pase avan, pandan, lor lezour Qiyama, exsepte sa trwa kiksoz la ti pe ariv li, ser frer, ser. So figir vinn rouz. Li os so lavwa e so koler monte, so koler vinn pli for. Li pa pe ankoler avek bann dimoun ki devan li, parski sa se so bann konpagnon. Me li rant dan enn leta koler pou bann ki vinn apre. Zot ki pe dir zot ena iman e zot ena krwayans dan sa bann kiksoz la. Me selman, eski nou pe swiv li? Ser frer, ser, nou pe fini dir li. Nou khoutba ki nou pe koumanse azordi, inshallah, se nek lot semenn ki nou pou terminn li. Sa de khoutba la, li pou ansam, pou enn selwi ki ena iman. A sak fwa nou tann dir, ena bann aksion ki pe vini, kom rapel lor zour Qiyama. Me selman, li malere ki mwa, selwi ki pe dir mo ena iman dan zour Qiyama, ser frer, ser, ena bann pwin esansiel lor bann dimoun, lor bann kreasion, lor bann evennman ki pran plas a lapros de zour Qiyama, mo pena okenn konesans lor la. Mo pena okenn konesans lor la. E pourtan, kouma nou finn dir, li form parti de mo krwayans, li form parti de mo iman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Ibn al-Hawala radiyallahu anhu, li dir, "Ba'athna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lina'lam ala aqdamina." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvway nou pou ramas bann bitin lor nou lipie. Vedir, li dir nou al marse. Kan nou retourne, sahaba la, li kontign, li dir, "Thumma wada'a yadahu ala ra'si." Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran so lame, poz lor sa sahaba la so latet. Li poz so lame lor so latet e li dir li, "Thumma qal, ya Ibn al-Hawala, o twa garson de Hawala, idha ra'ayta al-khilafa," kan to pou trouv khilafa. Khilafa a ki? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer referans, ser frer, ser, se sa nom ki nou abitie tande la, Imam Mahdi. Imam Mahdi. O Hawala, kan to trouv Imam Mahdi finn fini pran plas, qad nazalatil ardil muqaddasa, li finn ariv lor sa later beni la, was-sa'atu yawma idhin aqrabu minan nasi min bayni yaday hadhihi min ra'sik. Kone ki zour Qiyama inn fini pli pre ki mo lame avek to latet. Kone kan to pe koumans tann Imam Mahdi, kone ki ofet zour Qiyama inn vinn pli pre ki mo lame avek to latet. Ser frer, ser, Enn parmi bann kalite, enn parmi bann konesans ki enn selwi ki ena iman, li bizin kone, ser frer, ser, se li poz lakestion, se kisannla Imam Mahdi? Touletan mo finn gagn tandans, wi, se enn imam, enn imam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koz konsernan so nesans, pou li dir, "Al-Mahdi mawliduhu bil Madina." Imam Mahdi, li pou pran nesans dan lavil de Madina. Wa muhajiru Baytul Muqaddas. Li pou fer enn vwayaz, li pou al ver Palestinn. Yub'athu wa huwa bayna thalathina ila al-arba'in. E li pou retourne. Li pou pran nesans dan Madina. Li pou al Palestinn, answit depi Palestinn, li pou retourne. Li pou retourn ver Madina. Parmi so bann sign, parmi so bann sign ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, inn fini fer nou kone avan mem ki Imam Mahdi pran nesans, li dir, "Inna lil Mahdina ayatayn." Sertennman pou Imam Mahdi ena de sign. "Lam takuna mundhu khalqa as-samawati wal ard." Sa de sign la zame finn arive depi le debi de la kreasion, lesiel ek later. Yankasifu al-qamaru li awwali laylatin min Ramadan. Pou ariv leklips lalinn le premie lanwit di Ramadan. Wa tankashifu ash-shamsu fi nisfi minhu. E pou ariv leklips soley le 15em Ramadan. Parmi bann sign, ser frer, ser, ki nou din finn fini averti nou, pou nou kone, dan bann zour ki pe vini, dan bann mwa ki pe vini, Imam Mahdi pe pran nesans. Se ki le premie lanwit di mwa Ramadan, pou ena leklips lalinn. E omilie Ramadan, eksepte pou ena leklips soley. Ki vedir Al-Mahdi? Al-Mahdi, wi, se le nom de la personn ki li finn gagne par bann kalite. Par bann kalite. Parski le mo Al-Mahdi, ser frer, ser, se enn kalite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn sa personn la, kouma raporte, Al-Mahdi alladhi qad hadahu Allahu ila al-haqq. Al-Mahdi, se enn kalite ki sa personn la finn gagne parski Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li ver laverite. Ki laverite? Se alafin, dan kelke minit, inshallah, nou pou get li. Me selman se kalite ki li, Imam Mahdi, li pou ena. Li finn gagn sa kalite la, sa tit la, depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kifer, ser frer, ser? Parski so nom, parski so nom, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tumla'il ardu jawran wa zulma." Later pou ranpli avek tirani, lager, avek zulm, inzistis. Later pou ranpli avek inzistis. "Fa idha muli'at, bu'itha Allahu rajulan ismuhu ismi." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan later pou ranpli dan sa fason la avek linzistis, Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway enn dimoun ki so nom pou parey kouma mo nom. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe koze. An dot mo, le nom de Imam Mahdi pou Muhammad. E li kontigne dan not hadith, li dir, "Wasmu abihi ismu abi." E nom so papa pou parey kouma mo papa. Sa se le nom de Imam Mahdi. Li pou apel Muhammad. Kanta Al-Mahdi, se tit ki lapersonn finn gagne. Bann prediksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini averti nou. Ser frer, ser, "Yakhruju fi akhir ummati al-Mahdi." Alafin mo umma, Al-Mahdi pou sorti. Vedir selwi ki pou gid zot, selwi ki pou amenn zot ver lapersonn ki, ofet, enn selwi ki ena iman, li pe atann. Al-Mahdi, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, li bizin kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Al-Mahdi min itrati, min waladi Fatima." Al-Mahdi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li form parti dan mo desandan, li depi bann garson Fatima, radiyallahu anha. Pli presizeman, Al-Mahdi, se lien parante, ser frer, ser, eksepte li vinn depi ti zanfan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Al-Hasan, radiyallahu anh. Laz ki Al-Mahdi, letan li finn fini pran nesans, li finn al Palestinn, se nek a laz de 40 an ki li pou retourne. A laz de 40 an, ser frer, ser, li pou retourne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yakhruju al-Mahdi wa huwa ibnu arba'ina sana." Al-Mahdi pou revini. Kan pe dir li pou revini, vedir li pou retourn ver Makka. E so laz ki pou ete, li pou ena 40 an. Lakestion ki poze, ser frer, ser, be kan li pe retourne a laz de 40 an, bann dimoun ki dan Makka, wi, hadith montre nou ki zot al fer bay'a avek li. Me kouma zot pou kone limem Al-Mahdi? Kouma zot pou kone limem Al-Mahdi, eksepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yakhruju al-Mahdi ala ra'sihi malak." Kan Imam Mahdi pou vini, lor sa latet pou ena enn anz, ينادي إن هذا المهدي فاتبعوه. Anz la pou dir, se limem Al-Mahdi, swiv li. Sa anz ki pou lor so latet la pou dir, se limem Al-Mahdi, swiv li. Parmi bann kalite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone konsernan sa personn la, ser frer, ser, se hadith Abu Tufayl radiyallahu anhu kot li dir, وصف المهدي, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dekrir nou Imam Mahdi kouma li pou ete, فذكر ثقلا في لسانه. Li finn fer nou kone ki so lalang pou lour, an dot mo, li pou begeye. An dot mo, Imam Mahdi, li pou enn dimoun ki begeye. Me selman hadith la kontign, li dir, وضربا بفخذيه اليسرى بيده اليمنى إذا أبطأ عليه الكلام. Me a sak fwa ki li koze, kouma li pa kapav koze, li tap so lazam gos avek so lazam drwat. Li Imam Mahdi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer nou kone, ser frer, ser, a sak fwa ki parol la vinn lour pou li koze, li pou pran so lame drwat, li tap lor so lipie gos. Exsepte ki se bann kalite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki li pou ena. Kan exakteman li pou sorti, ser frer, ser, kan exakteman li pou retourn ver Makka, a okenn moman, pena okenn hadith ki sit presizeman Imam Mahdi, kan eski li pou vini. Me seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, وخروجه يأتي من ناحية المشرق. So retour, so laveni, li pou vinn dikote les. Li pou vinn dikote les. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe koze, li pe koz dan lavil de Madina, exsepte les de Madina, se dan sa direksion la ki Imam Mahdi pou vini. Ser frer, ser, parmi bann evennman ki pou ena dan so lepok, se ki lapovrete, lamizer pou anleve. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, يكون في آخر أمتي خليفة يؤخذ المال خصيا لا يعده عددا. Pou ariv alafin mo oumma, enn dimoun ki pou vini, Al-Mahdi, li pou pran kas, li pou donn tou bann ki vinn demann li, san ki li konte. San ki li konte tou bann dimoun ki vinn demann li ed, exsepte ki li pou donn zot. Le pwin, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li finn konn kalite sa dimoun la, li form parti dan so iman, exsepte se hadith ki trouv dan Ibn Majah, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, وإمامهم رجل صالح. Zot imam pou enn bon dimoun. فبينما إمامهم قد تقدم يصلي بهم الصبح. E kan zot imam, vedir Imam Mahdi, li pe al debout pou fer namaz Fajar, إذ نزل عليهم عيسى ابن مريم. Se de la ki Isa ibn Maryam, Isa alayhi salam, pou vini. فرجع ذلك الإمام ينكص يمشي ليتقدم. Li rekile. Li Imam Mahdi, li mem pe debout imam la. Kan li get alaryer, kisannla ki li finn trouve? Se Isa alayhi salam. An dot mo, ser frer, ser, mo finn konn kalite sa personn la, parski se sa personn la limem premie ki pou al konn Isa alayhi salam dan masjid avek nou. Isa alayhi salam dan masjid avek nou. Ser frer, ser, li form parti dan nou iman de zour Qiyama. Parski se par sa iman la ki enn krwayan, mem ou met li dan plas ki ena pli boukou fitna, me kan li rapel bann evennman ki pou arive a lapros de zour Qiyama, exsepte ki li pou kone sa zour la, vreman se enn zour kot pa pou fasil. Li kile, li kile, li fer sign avek Isa alayhi salam pou li al debout. فيضع عيسى يده بين كتفيه. Isa alayhi salam pran so lame, li met ant so de zepol. Vedir li poz li kot so likou la. Li poz li e li dir li, ثم يقول له تقدم. Li dir li, "O Mahdi, ale tomem, فإنها لك أقيمت." Li dir sa iqama la finn donn akoz twa. Vedir pou twa to fer imam. Li rekile pou Isa alayhi salam al fer imam. Me li, Isa alayhi salam, li poz lame lor so ledo, li kone ki se li Imam Mahdi, li finn fini rekonet. Mwa lapersonn, vedir Isa alayhi salam, se kisannla? Li koste avek so zorey, li dir li, "Ale twa. Ale tomem, parski sa iqama la finn done lakoz twa." E dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "منا الذي يصلي عيسى ابن مريم خلفه." Dan nou oumma, dan so oumma, pou ena enn dimoun ki Isa alayhi salam pou fer namaz deryer li. Parski antan ki enn profet, ser frer, ser, li merit ki limem debout imam. Li merit ki li debout imam, exsepte enn sel personn ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, ser frer, ser, ki ofet li, li pou gagn lokazion pou debout devan Isa alayhi salam. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Mo demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. Pou tou bann mu'min. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li finn tann ki Isa alayhi salam finn vini, exsepte li mazinn kapasite Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn personn ki milie dane de sela, sa rob la finn anlev li. Finn anlev li. E Allah subhanahu wa ta'ala finn, so promes ki li finn fer, li pou retourn li. Kan enn personn pe reflesi ki enn lot dimoun lor later, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lakalite ki li reste idantifie, Isa alayhi salam. Se bann kalite, ser frer, ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan sertenn pou li prezerv so din. Me, nou dir bien, me, laveni de Isa alayhi salam, kan Imam Mahdi finn rekonet li, ser frer, ser, exsepte ki dan bann lezot plas, ena enn bann evennman ki pe pran plas. Kan Imam Mahdi finn trouv Isa alayhi salam, exsepte ki dan bann lezot plas. Kan nou pe dir bann lezot plas, exsepte kat plas, ena bann evennman ki pe pran plas. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما بين خلق آدم إلى تقوم الساعة فتنة أكبر من فتنة الدجال." Pran depi lakreasion Adam alayhi salam ziska zour Qiyama, pa pou ena okenn pli gran fitna, exsepte fitna Dajjal. Wi, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Sahih Muslim, kan li pe dir ki kan enn parmi zot, zot terminn dernie dwa ki ena dan namaz, ki li sers proteksion avek kat kiksoz: عذاب القبر, pinision kabar, فتنة القبر, bann tes, kestion ki pou ena dan kabar, فتنة المحيا والممات, fitna ki ena dan lavi ek lamor, وفتنة شر المسيح الدجال. E pli move fitna ki ena, se fitna Masihud Dajjal. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou sers proteksion avek li, ser frer, ser, parski se enn verite, enn realite ki kan, si ena dimoun ankor lor later, exsepte ki sa li pou bizin fer fas avek sa dimoun la. Nou dir bien avek sa dimoun la, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Dajjal se enn dimoun. Dajjal, ser frer, ser, se enn dimoun. Nou presiz li bien. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe fer nou kone Dajjal se enn dimoun, answit li dir Dajjal huwal kadhab, Dajjal se enn manter, ser frer, ser, li sagrinan ki de no zour ena dimoun li trouv sertenn pei Dajjal, Lamerik Dajjal, Bush Dajjal, Obama Dajjal. Sa ki dir ou sa? Tou kiksoz ki li trouve, portab Dajjal, teknolozi Dajjal. Tousala Dajjal. Dajjal se enn dimoun ki aktielman li lor later, ki ena parmi bann sahaba finn krwaz avek li. Se enn personn, se pa enn teknolozi, se pa enn administrasion, se pa enn fason gouverne, se pa enn computer, se pa enn portab, se pa nanye. Exsepte sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, ser frer, ser. So bann sign, so bann fitna ki li fer, sa se diferan. Me Dajjal limem, se enn dimoun, enn sel, e non pa deziem. Se sa dimoun la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone dan hadith ki trouv dan Sahih Muslim konsernan Ibn Sayyad. Ibn Sayyad, kouma nou finn deza pase lor bann khoutba oparavan, se lapersonn ki bann sahaba e mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn diverze, eski limem Dajjal oubien non. Se enn dimoun. Se enn dimoun. Me lepwin ki avek nou, se hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Kot Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, li dir, Ibn Sayyad inn vinn avek mwa. Mwa mem mo'nn onte. Li dir, mo exkiz tou sa bann dimoun ki finn dir ki swadizan mwa mem Dajjal. Li pe koz konsernan li la. Li pe koz konsernan li. Li dir, mo finn exkiz sa bann dimoun la. Answit, li dir, "Alam yaqul an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam innahu Yahudi?" Li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir zot ki se enn Zwif? Sa se enn prev, ser frer, ser, ki Dajjal se enn dimoun, e pli presizeman, se enn Zwif. E pli presizeman, se enn Zwif. Parmi bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone konsernan sa kreatir la, "Inna Masih ad-Dajjal rajulun qasirul aqhaja." Sertennman, Dajjal, li pou enn dimoun, li pou ena defo dan so lipie. Ki defo li pou ena dan so lipie? So de lipie par devan pou zwenn. So de lipie alaryer elarzi. Li fer kouma enn V anba lao. So de lipie par devan zwenn, zot touse. Se dan sa fason la ki li marse. Kanta alaryer, so de lipie pou elarzi. Se enn dimoun. Nou pe presiz sa pwin la, ser frer, ser. Nou finn trouve Leprofet finn dir nou li enn dimoun, finn dir nou li enn Zwif, finn dir nou li ena de lipie. Be kouma Lamerik, kot so lipie ete li? Kouma li kapav vinn lor enn bann teknolozi? Kouma li kapav vinn lor enn fason gouverne? Eksepte se enn de bann malkonpreansion, ser frer, ser, ki kapav finn vinn ver mwa. Ser frer, ser, ena dimoun kapav poz kestion, be kouma enn size koumsa vinn lor minbar? Eksepte lakoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yakhruju ad-Dajjalu hatta yudhilu an-nasu an dhikri." Dajjal pa pou sorti osi lontan ki bann dimoun aret mansionn li. Osi lontan ki bann dimoun aret koz li, "Wa hatta tatrukul a'imma dhikruhu alal manabir." Ziska ki bann imam pou aret koz li lor minbar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini averti nou. Dajjal pa pou sorti osi lontan ki bann dimoun pa aret koz li, e osi lontan ki bann imam pa vini aret sit li lor minbar. Se bann realite ki nou viv. Se bann realite ki nou viv li dan nou ti Moris, ser frer, ser. Nou pou aksepte tann enn khoutba lor laktialite. Kisannla finn kokin tan milion, kisannla finn fer tan milion, kisannla pou vinn minis, kisannla fer lalians avek kisannla. Mo aksepte pou ekout enn khoutba koumsa. Me selman enn khoutba ki pou vinn, enn konesans ki pou vinn konsernan mo pilie iman. Mo pou trouv li be, samem tou. E ofet, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se par bann kalite ki li finn fini rapel nou, ser frer, ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan enn hadith, kan li finn amenn lemo, li finn amenn li bien. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan il s'agit de ce din, li pa koz par li, eksepte par wahi. Li dir, "Laysa min balad," pena okenn plas, okenn pei, okenn landrwa, "illa sayutwi'uhu Dajjal," eksepte ki Dajjal pou rant ladan. Pena okenn plas, eksepte ki Dajjal pou rant ladan, "illa arba," eksepte kat plas. Makka, wal Madina, Makka e Madina, Baytul Muqaddas, wa Tur, vedir montagn Sinai. Zis sa kat plas la. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki'nn vini pou ansegn nou nou din, li pe dir nou koumsa, Dajjal pou rant dan tou plas, dan tou pei. Mo ankor pe poz kestion, si pa li vinn Moris? Be ki mo'nn konpran de parol Leprofet alor? Li ti ava dir, eksepte bann ti lil ki li ti pou amenn bann eksepsion. Lefe ki li'nn amenn eksepsion e li finn amenn zis sa kat la. Li finn amenn zis sa kat la, ser frer, ser, mo lespri arive konpran, mo lespri pa arive konpran, eksepte ki lapersonn ki apel Dajjal, li pou bizin vinn pas dan sa lil ki mo pe reste la, e li pou pas antie lemond. Dan konbien tan? Dan konbien tan? Sa osi, bann sahaba finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Qulna ya Rasulallah, wala ma istira'uhu fil ard?" Be kouma pou so lavites lor later? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Qal, kal ghaythu istadbarathu rih." Li dir kouma dir bann ti lapli, divan kouma soufle. Vedir li pou al lavites divan. Li pou al lavites divan, li pou pas dan tou bann plas ki ena lor sa later la, eksepte kat plas. E answit, pou nou konpran, ser frer, ser, o maximum pou enn selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn konpreansion, pou nou konpran so din ek bann evennman ki li amenn avan zour Qiyama, kot li dir, "Innahu la yalbathu fikum arba'ina sabahan." Li pou viv 40 zour parmi zot. 40 zour. Ek dan lot hadith, li dir, so premie zour pou kouma enn an. So premie zour pou kouma enn an. De la, ser frer, ser, kan mo asize, mo gete, eksepte ki mo pa trouve. Si to al lavites divan, answit, to pou ena 40 zour pou res lor later. To bann premie zour pou kouma dir enn an, eksepte ki li tro fasil pou ki ofet to anvayir sa lemond la. Dajjal limem, ser frer, ser, so debi kouma pou ete? Nou dir bien, so debi kouma pou ete? Se pa enn sosiete, se pa enn pei, se pa etsetera. Me limem li, kan li pou aparet, kouma li pou ete? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith Muslim, "Innama yakhruju min ghadabihi yaghdibuha." Sertennman, li pou koumans par enn koler, li Dajjal li fer. So bann fitna, li pou koumans par enn koler ki li Dajjal li fer. Kan li fer sa koler la, a se moman la ki li pou koumans amenn bann fitna, bann tes. Pou ena so bann fitna. Pou ena so bann fitna. Bann fitna, bann tes ki nou pou vinn avek li, inshallah, ser frer, ser. Answit, nou finn trouve ki Imam Mahdi, li finn rekonet Isa alayhis salam, parski kan nou zwenn le de, exsepte se Isa alayhis salam ki pou touy li. Exsepte se Isa alayhis salam ki pou touy li. Se sa bout la, inshallah, ser frer, ser, ki nou pou koumans nou khoutba lot semenn, inshallah. Me pou azordi, pou nou relie bann pwin ansam, pou mwa al konpran ki, ofet, kan pe dir mwa lapros de zour Qiyama, pou ena bann evennman ki pou pase lor sa later la, ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir mwa sers proteksion, exsepte ki pou ena mo dibien ladan. Se hadith ki trouv dan Sahih Muslim, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Thumma ya'ti Isa ibn Maryam qawman qad ghasahumullahu minhu." Answit, Isa alayhis salam pou vini, pou ena enn group dimoun ki pou vinn ver li. Sa group dimoun la, Allah finn protez zot kont Dajjal. Vedir bann ki ena iman, zot finn vinn ver Isa alayhis salam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, "Fayamsahu an wujuhihim wa tahdiyahum bi darajatihim ilal jannah." Answit, li pou kares zot figir, li, Isa alayhis salam, pou kares sa bann dimoun la zot figir, e li pou dir zot zot daraja dan Jannah. Parski se bann ki ena iman, zot finn pas lor etap de Dajjal e zot finn temwagn Isa alayhis salam. Fabaynama huwa kadhalik, kan sa evennman la pe pran plas. Kan sa evennman la pe pran plas, vedir Dajjal finn mor laba. Isa alayhis salam pe kares bann selwi ki ena iman, idh awha Allahu ila Isa, Allah subhanahu wa ta'ala desann wahi lor Isa alayhis salam, "Inni qad akhrajtu ibadan li," sertennman mo finn tir bann serviter pou mwa, yudanu la ahadin yuqatilhum. Mo finn tir zot depi later, pena personn lor sa later la pou kapav lager avek zot. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Isa alayhis salam, "O Isa, sertennman, aster la, twa to pe fer sa aksion la, lor later, dan lezot plas, mo'nn tir bann lezot kreasion ki pena personn lor sa later la pou kapav lager avek zot. Faharriz ibadi ila Tur." O donk Isa, pran tou mo bann serviter, mont lor enn montagn. O Isa, pran tou bann selwi ki ena iman, mont lor enn montagn. Ki evennman ki vinn zis apre, ser frer, ser? "Wa yab'athu Allahu Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun." Ki desann, ser frer, ser? Exsepte Ya'juj e Ma'juj, exsepte Gog e Magog ki desann. Ki ete sa Gog e Magog? Kouma li ete? Eski se bann kreatir, kan zot pe vinn lor later, kouma zot pou ete? Kan zot pe vinn lor later, ki zot pou fer? Kouma eski zot pou zwenn ladestriksion? Se bann pwin ki, inshallah, ser frer, ser, ki atase avek nou pilie iman lor zour Qiyama, ki nou pou get li ansam, inshallah, dan nou prosenn khoutba lot vandredi. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann fitna, ser frer, ser, par nou iman, par nou zefor ki nou fer. O Allah, fer sa iman ki to finn swazir pou nou, nou ena la, fer li monte, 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 ki ofet nou resanti to prezans. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki vreman, kan zot finn ena sa iman la, sa fer zot res lwin avek so dezobeisans. Ki to fer nou mor lor sa iman la, kom dernie parol ki nou dir lor sa later la, se nou donn temwagnaz ki to tousel ki merit pou nou fer to adorasion, e ki zour Qiyama, to lev nou parmi bann ki to finn swazir zot pou ena iman, afin ki to donn nou to daraja pli ot ki ena dan to Jannah, lor iman ki nou finn amene. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.